Şandî şima weş bo, temaşewanê erjîyayê. Ez Seyîdxan Kuric. Ma bi yewna yew bernameyî Vîr û Vate va verba şima de yê. Seko belkî şima zî eşnawito an jî pê hesîyayê, yew mude cuwa vero Diyarbekir de waranê hîkaye û şîîr de xelatê kovara Vate yê diyinî amê dayin. Ma no bername de wazenê no derheq de sohbet bikerê. Ma binê kewtî erê la ancax ma nika no êr eşkayê mêvananê xo bîyame stûdyo. Misafirê no bernameyî endamê redaksîyon ra Nurettin Celalî, jurî ra Deniz Gündüz, xelatgirewtewan ra Îrfan Akdağ, Zerweş Xodî û Îbrahîm Xaşxaşeyî. Şima heme xêr ameyî. Ez şima hemin rê spas kena ku şima mi nişkitî, ameyî no bername de ca girewtê. Kerema xwu tek tek Nureddîn ra ma dest pê bikirî, yew silam bidîyenî û ma dewam kenî. Zaf teşekkür kena. Seba vengdayîş şima zî, seba no program şima zî ez zaf teşekkür kena. Ser nameyê redaksîyonê Kovara Vateyî ra. Ez zî bi no vesîle ez heme xelatgirotoxan rê ez teşekkür kena. Û ez înan tebrîk kena seba ki hem beşdarê na xelatê ma bî hem zî eserê erjayê ardî meydon. Her du sebeban ra ez înan ra zaf teşekkür ken. Reyna ez şexsê Deniz Gündüz de jî ez heme jurîyan ra teşekkür kena ser nameyê redaksîyon ra. Spas. Deniz? Ez zî zaf spas kena seba nê programî. Ez jî xelatgirotoxan tebrîk kena her çî ra ver. Yew xebata başî bî. Yanî bi nê xebatan zazakî hîna ma vacî aver de şono, şono. Xeylî kes jî beşdar bibî. Ez pêrûna rê zaf spas kena. Belê wina. Ma no derheq qise bikirî. Îbrahîm, yo silam bidîyer, ma qise kenî no derheq. Îbrahîm? Ma bi xêr dî, bira Seyîdxan. Verinde seba ke to ez silaynanê nê programî, to rê teşekkür keno. Dima kî nîyadoxanê hêcayan, seba ke ma çanê xo de, mekananê xo de kerdîme meyman, înan rê zaf zaf teşekkür kena. Û ez vana ke şexsê dima kî, seba ke na xelate, ebe na wesîla xelatê nê eserî nîyanênî amê meydan, nay rê jî rêberîyî kerda kovara ma Vateyî. Ez tebrîk kena nê kar û berê Vateyî de serkewtene wazena. Şexsê emegdaranê Vateyî ra, şexsê Deniz Birayî de pêrune rê selam û hurmetê xo ruşnena, vana ki seba nê xebatê şima, ez şima ver de vilê xo tewênena. Weş û war bê, rind ki şima estê. Spas, spas a, spas a, ya girde tu ya. Îrfan? Mamoste, şandê şima xêr bo. Ey kî nika ma temaşa kenî, ma sêr kena pêro rê silamanê xo vana. Seba qedr û qîmetê zazakî kirmanckî berzkerdiş no yew musabeqeya zaf ercîyayî bi. Ez sifte xebata gruba Vateyî rê û dima zî ey kî îştirak kerdî eyin rê û jurî rê ez hemîn rê zaf teşekur kena. No xebat seba ziwanê ma, seba kirmanckî zazakî zaf yew xebato ercîyayî yo gorey mi. O semed ra ez zaf, yanî mi çim de no xebat zaf yew xebateko muhîm o. Zerweş, ez texmîn ken tor qij ma tî, o rid ra ti tenî di mendî. Spas kena şima rê. Ez zî kêfweş bîya ke ez tîya ya. Ez verî wazena ke ê Vate rê, çunkî îne ma layîqê na uke dî, yanî ê derenca dî. Ma kêfweş bî, yanî seba, yanî hem ê xelat girewtişê ma, hem zî şima venda ma, seba şima zî ma spas kenê. Weş ko ma tîya, çunkî eno nîşan dano ki ege ma tîya bi, ya zî sey ma merdimî ser, ekrane de bi, demek ki zazakî, kirmanckî hema esto, hema ciwîyeno û ez ma umid kenî ke zazakî daha aver şêro. Spas kena şima rê. Yanî ey çîyo weş ke şima semedê Vate, grubê Vate ra vayî, tabî ez pê kêfweş bîya. Sebebê ku ez yew endamê gruba Vate ya sere ra. O rid ra yanî ta mi girot xwu ser ez yanî. Ez, şima heq kerd. Şima heq kenî. Her çî şima heq kenî. Spas. Ez vernî de na xelat ser o bi kilmkî agahdarî bidî temaşewanan, dima persanê xo şima ra pers kena tek tek, şima firsat dana şima semedê cewabdayîşa. Temaşewanê erjîyayê, seke şima zanî, Koma Xebat ya Vate 1996 ra nat semedê standartîzekerdişî kirmanckî ya kar kena. O 1997 ra nat zî bi nameyê Vate yew kovar neşir kena. Heta nika na kom 33 kombîyayîşî viraştî. Kombîyayîşo peyîn par Sibat de Diyarbekir de virazîya. O na heta niha 66 kovarî Vate ameyî neşirkerdiş. Nika kovara Vate Deniz bi namê Weşanxaneyê Vate neşir keno. Ma îta de reyna Deniz rê spas kenî no rid ra. Seke mi va koma xebatê Vate Sibat 2019 de, 2020 de bi, par, yanî 2020 de bi, Diyarbekir de kombîyayîşê xo 33yin kerd. Îta de yew qerar girot ke bi nameyê kovara Vate waranê hîkaye û şîîr de xelat bido. Ganî aşmê Tebax 2020 de Diyarbekir de kombîyayîşê 34in ê Vate de bi merasîm nê xelat bimêne dayîş. Lakin seke şima zanî, ridê vîrusê korona ra kombîyayîş nivirazîya. Ma çend tenî ko Ewropa de yî, ma qet nişkayî şim welat. Ê welat nişkayî bîyer yew ca û kombîyayîş virazî. No rid ra no xelatdayîş mend aşmê qanûn 2020, 18 aşmê qanûn, yanî aşma ku vîyert 2020 de Diyarbekir de, Buroyê Vate de bi yew merasima qic nê xelat amê dayîn. Warê şîîr de Dilo Bargiran, Îdrîs Yazar û Îbrahîm Xaşxaşe xelat girewtî. Warê hîkaye de zî Yakup Güven, Îrfan Akdağ, Zerweş Xodî, Hesen Polat û Cuma Karakuş xelat girewtî. Tabî mi waştenê embazî bîn zî no bername de ca bigî la hem hetê teknîk ra zaf problem û hem zî embazan bînan firsat nidî, yanî bêrî bername. No rid ra bi namê redaksîyonê Vateya Nureddîn, bi namê jurîya Deniz îta de ca gêno. Ez texmîn kena binê karê Deniz esto, o rid ra ez verî qal bidî Deniz. Deniz, ti jurî hîkaye de bî, texmîn mi gore. Belê. Eger mi xo nikerdo. Enê rast. Nika ez wazena bi kurt kilmkî ti warê teknîk de agahdarî bidî. Yanî warê teknîk de nuştê şima rê sinî amê, şima sinî wend, şima sinî not dayî nê nuşteyan, nê nuştê sinî amê, yanî sinî derece giroti, sinî xelat giroti, gorî kam pîwanan a? Belê. Nika xo ra verî ma yew şartname ma xo ra weşinaybî, yanî 12 oy xo estî, yanî 12 babetan, 12 xal xo estî, 12 noqteyan de. Yanî 12 noqte ta derg beno zî ta pêrune bu hûmarî derg beno ama tay çî ma vaj sereke estî, yanî ma vajê kes hem eşkeno daxilê qismê şîîr, war şîîr bo, ya jî hîkaye bo. Û esero ke êno nuştiş, mesela ganî gorê ma vajê standartê Vate ya jî gorê alfabeya Vate bêro nuştiş. Yanî zobîna ma vaj şertê ma no winasî jî, winasî bî. Yanî ma têna hetê edebî ra nê, hetê ziwan ra jî, hanî, eser ma nuşnay. Yanî qismê hîkaye de 30 ra zêdirî ma rê wek amey, yanî dosyaya amey, hîkaye amey. Yanî 30 hîkaye amey, ez, yanî, bi rastî mi rê zaf ecayîb, mi texmîn nêkerdin en zaf, yanî, eser, en hîkaye bîyarî yanî. Zaf hol o yanî. Yanî, tabî, yanî, ma sey jûrî ma nizan tabî kam nuşto, hanî Zerweş Xwedî nuşto, Îrfan nuşto, çunkî yew sîstem winasî esto, yanî ma rê nazname yeno, yanî ma, yanî, kesî texmîn nîkenê, yanî nêzanê. Belkî nuştê tayînan ra ma texmîn bikerê kam û kam nîyo falan. Ema zafî ma tabî nizanê yanî. Xo ra wê keno, hanî bi nazname yeno. Sîstem notayîş çî wina yo. Yanî ma ê pêro ma wanenê, bado hanî ma yew not danê mabênê xo de. Ma vajîm îşte, heta 100 yanî yew sîstemê notî esto. Qismê hîkaye de, jûrî hîkaye de bî, ez bîyo, Pinar Yildiz û Nadîre Güntaş xanime bî. Yanî wina ma nota danê û tabî tena yanî wina bi not jî nê, yanî ma fikrê yewbîn jî pers kenê, telefon kenê, munaqeşe kenê. Hanî fikrê yewbîn pers kenê, na hîkaye ma vajê wina ya, na hîkaye hîna baş a. No nuşte naye ra ma vajê serkewte yo ya jî serkewte nîyo. Falan ê çîyan jî tabî ma mabên xo zaf munaqeşe kerdî yanî. Û yanî weçînitiş yew kar zor bî seba ma. Ez qismê şîîr nizana ama qismê hîkaye de ma gelek ser o vinêt, heta ma belkî çend hîkaye jî ma, yanî çend rê wendî yanî. Qismêk jî ma, yanî embaz wext ma mabên xo de munaqeşe kenê, hanî nixnenê, munaqeşe kenê, mecbur manenê çunkî çimî ra, yanî her kes yew çim rê wineno ci, mecbur manenê reyna wanenê falan. Wina yew proses xo bî yanî, hanî ma wina wekî weçînitî. Bado tabî xebera ma bî ke kam kam o yanî, bado eşkere bîyayîş. Yanî epey yew oyk bî, epey yew xebat ma bî yanî. Çunkî 30, yanî 30 tenî oyk bî. Belê. Û ê ke beşdar bî jî zafî xo yanî oykî, neweyê yanî. Embazê neweyê, embazê o jî tabî kî zaf çîyo ku baş o. Hanî ma vînenê ke yew eleqe esto, hetê nuştiş ra yew ma vajî oyk esto. Yew eleqe esto. Xora armancê nê xebatan winasîyan jî xora teşwîqkerdişê nuştiş o yanî. Ayet ra zaf baş bî. Ez ay Nureddin ra pers kena. Yanî mi di ray jûrî de ca girot, ma rapor nişten dayin. Yanî mi texmîn nêkerdin şima ona binatê xwu de ser munaqeşa kinî hol o tabî. Yanî sîstemê not çin ya. Ya, nika ê ma sîstem notî esto elbet ama nika o sîstem notî, ma vajî îşte tu yew not dana, o bîn yew not dano. Axirî no yew oyko, ma vajî yew, hanî, yew xelata, yew oyko ma wazenê ke hanî kar xo rind bikerê. Hanî yew bîn îqna bikerê. Mesela gege ma qal ken, ma va mesela tamam, tu wina not dayo ama na hîkaye de yew problem winasî esto. Hetê edebî ra ma vajî, ya jî hetê nuştiş ra. Ya jî ma vajî na oyk hîna baş a. Yanî uca de yew prosesê yew bîn îqna kerdişî esto yanî. Hanî a het ra hîna întensîf ma xebitînê. Yanî mesela her kes waneno yew not dano, goro not îşte topenê, elbet goreyê ma oy ken, yanî goreyê oy ken de, ma mabên xo jî de jî zaf qal kerd yanî. Mesela ma vajî hîkaye Yakup Güvenî, o kî Îrfanî, nînan ser o ma xeylî qal kerdo yanî. Belê. Hanî belkî, hanî çend rey jî ma wendêne yanî, tena yew rey nê yanî. Belê. Rast, xwu rast aya ku miro merdim ser o munaqeşe bikero, çunkî çîko ti nivînenê, embazo bîn vineno, wa têna ser fikirîyenî. Nê, tabî, tabî, tabî. Yanî heme xelatun de, yanî wazên warê edebîyat bo, wazên waranê bînan bo, xelata pê munaqeşe benî. Evet. Pekî na xelata şima pê çi munaqeşa bî? Yanî şima rê zaf rexnê ameyî, çi ware de rexnê ameyî? Senî yanî? Yanî muhakkak taynin, tay vanî hîkayeyê mi weş bî, xelat nêgirot. Tay vanî şima belkî torpil kerdo, wina çî. Ama ez yewna çî ta de vajî, ma kombîyayîş de qerar girotibi, xwu pîvanan ra yew zî ew bi ke endamê Koma Vate nêşkayne no musabaqa de ca bigêrî. Ez nayê zî vajî. O persê mi ser, yanî çi rexnê amey, nêamey jurî rê? Yanî endamê kom, yanî ma yew qerar winasî gureto, Seyîdxan, nêno mi vîrî? Tabî endamê Vate nişkayne tede ca bigêrî. Ha, endam nêşin tede. Ama ez endam a, mi senî ca gureto, ma pêro endam ê. Nê, nişkenê hîkaye binusî, an jî şîîr binusî. Ha, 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 tabî, tabî, tabî. Xora, xora, xora. Ma va, belkî seba jûrî tu vanê, elbet tabî, yanî elbet ma nişinê tede ca bigêrê. Çîyo rind jî xora o, yanî ma çi rê tede xora ma organîze kenê, yanî ma organîze kenê, ma tede ca bigêrê, nêbeno yanî. Yanî zê, hanî vanî ya tirkî, kendin pişir kendin ye, wina nêbeno tabî. Oyko ma senîn bî îşte, ê qismê hîkaye tabî ma wî kenê, hanî vanê, uca ta te rexney bî mesela. Hanî xora wext ke ma wî kenê, hanî wanenê ma nizanê kam kam o yanî. Hanî naznameyê xora ma rê merkez ra dosya yenê, pêro nazname yenê, ma nizanê. Ama ê ke kenê vila ê zanê yanî nameyan. Ma nizanê, yanî mi nizanitêne Zerweş o, ya jî Îrfan o, hanî ya jî Yakub o mesela. Wext ke ez musay jî ez şaş menda. Ha, Yakub o, no Îrfan o falan mesela, ma wina şaş ben. Çunkî ma ser zaf xebitîyay falan. Û kêf ma jî yeno, hanî nê embazan demek ki edebîyatê xo averdi berdo, ame yew ca falan. Hanî çunkî mîyanê heyat de jî ma nê embazan nas kenê yanî. Ma belkî dosyayê înan wende, nuşteyê înan wende falan. Kêfê merdimê wexto ke tu vînenê hanî yew seviye ra amê restê yew seviye falan. Kêfê merdimê no rexnê wina bî esas têna ma rê yew rexnê amê. O rexnê jî derheq cinîyan de bî yanî. Hanî va ke hanî cinîyan xelate nigureta falan, gerçî ê ser ma zaf munaqeşe kerde. Ma uca va hanî xora endam ma, di endam ma cinî bî yanî. Hanî ê hîkaye de, qismê hîkaye de di endam ma cinî bî, têna ez camêrd bîya yanî. Xora yanî uca tamam tu vînena, tamam cinî ku nuşta ama hetê edebî ra ma nirxnen, hetê cinî bîyayîş, camêrd bîyayîş yew şertê ma winasî çin o. Lê ma eşkenî çi winasî bikerê esas, yanî bado kuna rexney falan amey ma binê ser o ez bi xo yanî ser o fikrîya jî ê rexney cayê de mi heqdar dî yanî. Yanî ê cinî seba ke edebîyat de hanî zaf tayê, ê ke nusenê cinî, ê ke ma vacî bi zazakî eleqedar benê cinî winasî falan zaf tayê. Esas ma uca eşkayne ê embazan yew çî bikerdin yanî ma vacî zê oyk yanî. Pozîtîf cîyabîyayîş var. Elbet. Çunkî o jî muhîm o. Yanî beşdar bîyayîşê cinîyan muhîm o. Ê xo ra di hîrê cinî bî. Mesela ma eşkayne yew oyk bikerdin yanî. Yanî yew nameyê înan ma bivatêne, ma înan rê teşekur bikerdêne ya jî yew xelata qicekî jî ma bidêne înan. Hanî seba ke teşwîq bo, seba ke hûmara cinîyan zêde bo. Hanî oyk bo falan. Yanî o jî esas muhîm o. Yanî têna a het ra yew rexne bî yanî. Zobîna kes ma ra nêva şima hanî oy kerdo. Torpîl falan xo ra mumkun nîyo yanî ma ser torpîl bikê. Tamam. Xora zaf, xora zaf umur çoy diz nîyo yanî, zazakî ser o xelat girotiş, an jî xelat dayîş. Ma va xelatê Nobel nîya ku yanî ser munaqaşeyê gird bêrê kerdiş. Yanî tabî a mesela cinî, ez zana yanî grup tu mi wend o rid ra, ez perse. Belê, belê, belê. Seke tu va xo şima nizanî kam kam o. Ez to rê zaf zaf spas kena Deniz. Eger tu wazenî vejî, karê to esto, tamam, eger, tamam, zaf teşekur kena embazan pêrune zaf teşekur baş boynir xo. Wulay mi binê karê mi esto, eger xo ra zobîne pers falan çin ê, ez oy bikir rind beno. Tamam, çima ser. Belê. Şima ser, spas kena. Şima ser, şima mi ser, baş bo, Nurxun. Ez na yena, yew pers wazen Nureddîn ra pers bikerî, lê verî ke tu ra pers bikerî, îta yew embaz nuşto, Cafer Arslan, vano hîkaye sanik a, şîîr helbest a. Yanî no derheq de wazena kilmkî çî vajî, heme ziwanan de hîkaye û sanik cîya ra cîya yê. Yanî sanik tirkî masal a, almankî Märchen a, çî, yanî sanik şar vano, anonîm a. Bi tarîhan ra ameya, mîyan şar, şar vata, anonîm a. Nuştoxê aye belli nîyo, hîkaye yew însan bi xwu nuseno, nuştoxê aye belli yo, hîkaye û sanik cîya ra, binatê hîkaye û sanik de ferq esto. Ma Koma Vate de zaf ser munaqaşa kerd, ma hîkaye de, sey name hîkaye de qerar girot, belkî merdim eşkenî namo bîn vîno. Kurmancî semê sanika vûnî çîrokên gelerî, semê hîkaye zî vûnî çîrok. Ma hîkaye de qerar girot. O şîîr û helbest, iz kurmancî şîîr ra vûnî helbest, la ma zazakî Vate de sey şîîr ma tespît kerdo. O rid ra ma vûn şîîr. Belê, kek Nureddîn, ya, hewce nêbi ez kek Nureddîn bid naskerdiş, lê zaf kilmkî. Nureddîn endamê redaksîyonê Kovara Vate yo û Unîversîteya Artuklî de sey akademîker xebitîyeno, doktora, xebatê doktora viraşta warê perwerdeyî de û sey akademîker Zanîngehê Artuklî de xebat keno. Ez wazena ti mehnayê xelatan ser o kurt bi kilmkî ma agahdar bikî. Yanî çi mehnayê xelatan bi giştî esta, çira xelat yenê dayîş, mesela her ware de xelat yenê dayîş, heme dinya de yenê dayîş. Çi mehnayê esta û xelatê Kovara Vate bi çi armanca na xelat dana, reya didina xelat dana, bi çi armanca nê xelatûn dana û gelo çi faydê nê xelatûn bi û beno? Belê, spas kena. Seke şima zî va her ware de xelat yenê dîyayîş. O warê ma vaj zanayîşî de, edebîyatî de, kulturî de, sporî de, her ware de xelat estê. Nika na xelatan de, na xelat deyîşan de, tabî yew wazenê kî a war, kulturê a war vila bo. Mesela xelatê spor danê kî o kulturê spor vila bo. Yan zî xelatê zanayîş danê. Wazenê kî a xelatê edebî yan zî zanayîşî, îlmî vila bo. Yew na mesela, yew tabî verû cû ganî derheq spor de, edebîyat de, sewbîna waran de a xebat bibî, yew kultur vêjo meydun, o kultur ganî vila bo. Semedê vilakerdiş yew armancê xelatan esta. A bîn semedê pesndayîş esto. Tabî nika yew war de dema kî însan bixebitê o pesn nêbo, taqdîr nêgirî, îltîfat nêbo, ê motîvasyonê xebat xwu de nêvînenî. Coka her war de xelat danê kî ey xebatkarê a war beşkî, ey war beşkî bixebitî. O motîvasyon xwu de çi bikirî, bivînî. Ma vajî yo, dema kî yo resam yo eserêk virazeno, wazeno cêke de bido tamaşakerdiş kî uca ra yo çî bivîno, yanî yo îltîfat bivîno, yo pesn bivîno. Yanî her kes wazeno sanatê xwu bido çîkerdiş, taqdîrkerdiş. No tabî yo çiko muhîm o yanî. Semedê a prestîj, semedê çîyê ay motîvasyon zaf muhîm o. Yo çîyo bîn zî prestîj tabî. O mesela wazenî, ti wazenî o war binêna qîmetê erjê ê war berz bikirî. Mesela ma vaj warê îlim. Yanî yo kîmyager bifikirîn. Keno laboratuvar bi aşman uca xebitîyeno. Nika eger prestîjê ê kar nibo, o eşkeno uca bixebitîyo? Ganî a kîmyagerî wahar yew prestîj bo kî merik, o merdim yan zî o îlim, alim bi aşmana, bi serrana unîversîte de bixewto, yan zî ma vajî laboratuvar de bixewto. Yew zî wina yew çîyê, maneyê xelat esta. Nika seke şima zî va, ma qey wina yew xelat ma danê. Seke şima va, ma 1996 de ma dest bi xebata kirdkî kerda, zazakî kerda. O a roj ra heto nika gelêk yew eser vecê meydun. Tabî verê cû yew kulturê nuştişî mîyanê ma de vila bi. Yanî xebatê Vateyî, şima zanê mîyanê kirmancan, zazayan de na kultur zaf kêm bi. Teyna mîyanê meleyanê ma de yew bine yew kulturo nuştiş, yew kulturê nuştiş bi. La mîn şar ma de vila nibi, nibi bi o kultur. Bi xebatê Vateyî no kultur bi vila. O dema kî no kultur bi vila, nika her kes dest bi nuştiş kerd. Yanî gelêk embaz, nêvaj her kes la gelêk însan goreyê ver dest qelem guret xwu dest, o ha şîîr ben, ha hîkaye ben, ha ma vaj meqale ben, sewbîna, roman, gelêk tewirê edebîyatî vecê meydun. Na rid ra mesela ma kovar, çend hey kovar ma têna vat, kovarê ma têna Vatê bi, çend hey kovar û rojname vecî. Çend weşanxane dest bi weşanê kirdkî kerd. Mesela têna ma yew weşanxane ma ro, grûbê ma mesela nika o bar Deniz weguret, o beno. O sewbîna zî gelêk eser vecê meydun. Nika nê merdim eger yew ca de nişkê xwu ramojnê, nişkênî dewam bikir. Yanî o motîvasyon xwu de nivînenî qey binusî. Yo zî şima zanî ke sey tirkî yo, sey erebî, sey îngilîzî nîyo kirdkî nuştiş. Yew çi yo, yew fedakarî ya ti xwu ra danê, o ti bi serran ti emek danê no, kedê xwu na ware dikenî ri, yew çî ti nusenî, feqet kes hayîdar nibe. Nika ma o zîyedbeyîşê nuştişan ra yew mîsal bidê, barcê ez na mesela dewam bikirî. Verê cû mesela kovarê ma de teyna kam nuştinî? Zafê endamê grûb nuştinî. Yanî dema kî mesela 2000 de ey kî nuştinî zafê endamê grûb bî. Ez wexto ma Ewropa de, ez ta çî vacî, wexto ma Ewropa de, welat ra tena yew di hîrê nuştê amenî, nêamenî. Tabî. Yanî, bazan ke Ewropa de kovar, yanî grûb na ra û kovar neşir kerden, tena ay embazan nuştenî. Nika maşallah, belkî 150. Nika ma mesela ma vanê endamê grûb kovar de wa yew, yew di heb ma çî wa bibî. Yanî ma humar gelêk ma vist kî yê endamê kovar, ê bîn ey teber beşkî binusî yanî. Nika tabî dema ke în embaz nusenî, ganî înan ra ma çi vajî? Yanî şima hol kenî, xirab kenî, yan zî no xebatê şima yo wayîrê yo erce yo yan nê, ma ganî înan ra çi vajî? Înan, seba înan yew platform ma rê lazim bi. Nika na xelat semedê na platform hem semedê vilabîyayîşê nê kulturê ma, kulturê nuştişê ma, hem semedê pesndayîş û teqdîrkerdişê nê embazan, û hem semedê prestîj ma na çî xelat ma na ro. Yew zî tabî mesela bi na xelat, nika sek Deniz nê şart rêz kerdî, va nê şartan ra yew xebata newi. Yanî ma xebata newi wazenê. Şima zanê. Xebata newi yanî xebata ki yew ca de çap nîbîya, yan zî neşir, çi nîbîya, neweşanîya. Û bi na çî xelat yew erjeyo, yew qîmeto newi, yew erjo newi, yew qîmeto newi yeno meydun. Ha şîîr beno, ha hîkaye beno, beno kî badê cû ma seba roman zî xelat bidi. Belê. Belê, spas, zaf zaf spas. Ez bêrî xelatgirotoxan. ez muheqeq wazên çend qalan vajî. Ez, îta yo çî esto, yo şirove esto ya ombaz ra. Ez wazena di qalan ser o vajî. Yanî ya ombaz nuşto ku gereka semêd zonî ma yew alfabe lazim a. Yanî îta gerek merdim vajî el însaf. Yanî ma wazenî ma reyna Amerîka keşif bikerê. Yanî 500 ser cuwa ver Amerîka emiya keşif kerdiş. Tay embaz wazenî ma reyna Amerîka keşif bikero. Yo alfabe ma esta. Yanî ma 30 serr o tena Kovara Vate ha pey no alfabe, yanî bi sedan kitab çap kerdî, bi kovar çap kerdî, bi hezaran belkî nuştê çap kerdî. Belê. Alfabe ma esta, yanî ez nizana embaz, yanî sinî yo alfabe wazenî. Belê, ez wazena çî vajî, sek mi va, yew kultur, hîn yew kulturê nuştiş est. Yanî ma a gurur ama fek verado hîn, ma amên vernê xwu ra. Yanî mi, wext ma tay o seba ez wazena embazan goşdarî bikirî, coka mi kilm birna, nika yew kulturo xurt esto yanî. Evet. Nika yew kulturo zengîn hîn esto. Evet. Hîn alfabe o, veng o, nê çîyan ma vîyarne yanî. Koteyna kovarê ma 24 serrî xwu kerd tamam, 24 serr. Evet. Yanî yew qij dayê xwu ra beno, beno 24 serrî. Nika kovarê ma 24 serr qedîne. Nika mesela verê co teyna ma eşkenî kitabanê xwu Weşanxaneyê Vateyî ra vej. Nika mesela ma romanê Îrfan Peywend ra vet. Sewbîna çî her kes nika wazeno kî kirdkî neşir, kitaban neşir bikir. Qey? Çunkî yo çî virazê, yanî yo kultur virazîya. Yo kulturê nuştiş virazîya. Belê. Coka na embaz ez vana çî ra taqîb ken, ma pê ra taqîb ken. Yanî ma vîyarnê. Nika yo zî ez çî vajî na meseleyê, tay meseleyê nuştişî zor ê tabî. Yanî meseleyê nuştiş ti vajî pê yo qerar û yo grup niqedên. Her ziwan de wîna, teyna ma de nîyo yanî. Yanî ti vaj ez mukemmelê ay gurû virazeno, o çin o xwu ra. Pîyorê xebatan de kêmasî estê kî ma yê xebitênî tamam bikiro yanî. Na mesela aya nîya yanî, meseleyê çîna. Ganî nika ma nê embazan zê dikin, zê kek Îbrahîm, zê Zerweş, zê Îrfan, nê embazan ma senî eşkenî zêd bikir, senî eşkenî esaran zêd bikir, ma binê nê ser ma bifikir yanî. Belê, spas. Ez bêrê Îrfan, Îrfan Akdağ, ma şexsen zî nusrasnenî, ma xwu yanî cîran cêyî, o Sarcan ra yo, ez Kur ra ya. Dewê ma cîranê yewbînê, warê ma cîranê yewbînê. Romana Îrfan, ez, yanî mi wendibî cuwa ver, sego Deniz va, mi awa sey jûrê romanê Îrfan wend. Mi name çinê bo, tabî mi nizanayne romanê kam a. La mi texmîn kerd hetî ma ro, heta mi texmîn kerd Sarcan ra yo. Yanî bi nuşte û bi hin şiyan merdim eşkeno texmîn bikiro. Îrfan bi yew romanê bi namê Ti Tewrê Payîza Şiya ameya neşirkerdiş. O zanîngehê Çewlîg de lîsanso berz virazeno Zazakî ser o. Cuwa ver zî bernameyê televîzyon viraştibî. Ez ehend o ez daha wazena to ra pers bikî, tu sinî bi çi motîvasyona sinî dest bi nuştişê kirdkî kerd? Û na xelat semê tu ena çi mehne? Û ê ra pê ez texmîn kena binêna barê şima kena giran yanî. Ê ra pê ti wazenê se bikerî? Mamoste, ez newe ra wazena seba na musabaqa û sek mamoste Nurettin va, motîvasyonê Vate, xebata gure Vate rê zaf spas teşekur kena û jurî rê zaf spas teşekur kena. Yanî nuştiş û zon, ziwan ma tim tim mi zerd bi esrê xwu. Mi senî dest pey kerd? Mi waşt kî ez zonê xwu d yo çî binus. Sifte mi, ez raşt ney vac, mi sifte kitabê şima wend, Grev mi wend sifte. Mi dima hîkaye kitabê Roşan Lezgîn mamoste wend, Binê Dara Valyer de. Inî wird kitab, inî wird hîkayeyî zaf zaf mi weş şî. O mi zerr de yew adirê nuştiş kewt ta, tafînay. O mi dima, mi va ez binus, yanî ez qey menus ziwan xwu de, zon xwu de. O mi dest pê şarê ma guştarê kerd, yanî mi xeylek not guret, yanî hetî vatê verînan ra, çekuyan ra, xwura ez sifte ney vacî, yanî ziwanê mi de tesîrê şima o embazanê bînan zaf esto, nuşaxanê bînan, îşte sey şima, sey Roşan Lezgîn, sey Deniz Gündüz, sey Malmîsanij. Dima mi dest pê nuştiş kerd. O mi îlhamê xwu zî zonê xwu ra, ziwanê xwu ra guret, yanî welato ra guret, koanê ma ra guret. O mi dest pê kerd. Belê, ina xelat tu rê yena çi mehna? Yanî ew sinî yo motîvasyon bido tu? Her merdim, hela ki yo xebatkar, her senatkar, yanî kam ca de bibo wa bibo, yo takdîr îlla kî wazeno. Yanî no fitratê însanan de esto. O semed ra na xelat seba mi zaf zaf muhîm a. O nika cuya min ê nuşteyî de xelata verîn a. O semed ra, yanî sek sê mi yo astere ya. O raşt az, ez zaf bîya motîve, ez senî bîya motîve. Nika ma yew ca de nusênî, xwu zerr de heyal, xwu zerr de fikirîyênî, mêz xwu de heyal kenî nusênî. Ma tim o tim ez vana, hanî nika zî nusena ço weneno, nê fikrê mi ya da nê nuşteyê mi, nê edebîyatê mi ço vîneno. No xelat mojneno kî vîneno, yanî nuştoxê ma vînenî, şarê ma vîneno. No semed ra na xelat seba mi zaf zaf muhîm a. O seba xebaterê neweyan zî zaf mi motîve kena. Nika yo merdim yo rê binuso, di rê binuso, ek raşt a, yanî hewl yan zî xirab, vêr xwu de yew veng mîyero ci, meşnawo, dima vera dano yanî. Bîlhessa sey kirmanckî, zazakî dî çi heyfo ke no wîna yo. Zaf nuştoxê ma estî kî nuştî dima vera day. Ama no xebat seba nuştenê neweyan mi zaf motîve kerdo, ez ê vacî yanî. Zaf zaf spas kena tu. Yo çîyo zaf muhîm va. Yanî hetî nuştoxê de îstîkrar, yanî bi dewamî nuştiş zaf zaf muhîm o. Raşta o çi merdim motîve keno? Wexto ti bizanê ti yên, nuşteyê tu yenî wendiş, eserê tu yenî taqîbkerdiş, o ti motîve keno ku ti binisî. Elbet bi na hîkayeyê xwu ez nizana sey xelat çi da şima, mesela madî niwazena îta de vacî. Yanî muheqeq sey yo plaqat, sey yo çî dawo şima. Ez çî mi şimar, pêşnîyarê mi şimar, aye qicanê xwu rê verdêne. Yanî yo mîraso rind o semedê qicanê şima gorê vînayê mi. Zerweş ti honc manenî peynî, çunke ez dor yena şîîr, qusur mewîn. Ke Îbrahîm Xaşxaşe sey mi ho gurbet do, na gurbet gerçî mi r zaf yo qala klasîk yena. Yanî ez xwu dinya ra hesibnena esas, yanî her ca cay min o. La ma hay, wiz sey mi Almanya de cuyeno, Berlin de cuyeno. Berlin de îdarekerdoxanê Enstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmanckî yo. Berlin de zaf karanê başan kenî. Ez zana çend rey ez şiya çalakîyanê înan. O Îbrahîm gel xeylek wext o Vate de û kovaranê bînan de şîîr û fikra û çîyanê wînayîn nuseno. Îbrahîm, eynî pirsek pers ku mi Îrfan ra pers kerd, to ra zî pers bikerî. Tu sinî dest bi nuştiş kerd, çi wext ra nusenî, çi nusenî û na xelat semê tu yena çi mehna? Weş û war bê, ez serê de onca vajî, mi vatbî ez onca vajînê. Yaşar Kemal jû vateyê xo de vano, zonê ma yê welatê însanî yo. Zonzanoxî, îlimdarê kî cuyê sosyalî ser ra xebatê xo kenê, pêroyî jû muşterek çî de benê, ênê têlewe, qesa Yaşar Kemal de ênê têlewe ke zon, bê zonê ma ya însanî, însan şexsîyet û ewkê xo kî keno vîndî, nasnameya xo kî keno vîndî, însan kî zonê xo kerd vîndî. Yanî nîya ke ma hîra guret xo dest, zonzanox, yanî ma Platon ra bijîme heyanî nika, derheqê zonan de îlimdaranê ke nîşan do, hetanî Chomsky bê zon çîyê nêbeno. Nika ez îta naye verdî û ja ra bêrîne ewkê ma. Seba ke ma binê bindestî de cuyê xo ma dewam kerd, seba ke zonê ma serdestan asîmîle kerd, na psîkolojî de hînîn binê hêşê ma de da viraştene ke ma xo ra kewtmî dûr, ma xo ra zekî bîme zek kengerê de huşk, vayê destê bîme belengaz, vayê gege ma berdîme silondî ser ra eştîme, gege berdîme sibîgî ser ra eştîme. Tayê ewko ama ez gerekî na heqîqetê vajî, çi hêf. Lê nê serranê peyênan de Kirmancîya Beleke de xeylî çîyê rindekî ameyî meydan. Ma vajîme, warê edebîyatê Kirmanckîya Beleke de ya kî warê Kirmanckîye de, edebîyatê Kirmanckîye de, ma zanîme, serra 1893 de, yanî 120 serr naye ravêr bi Amedê Xasî Mewlidê Kirdkî, ebe Mewlidê Kirdkî dest kerd bi ci, raya musnê ma, o ara kerdê Kirmanca, o nuşto, yanî warê edebîyatê ma de nuşto, edebîyatê ma de nuştekîn, ebe a ewkê dewam kerd. Amê, ez nîya waxt nêwazenîya zaf derg kerî, teknolojîyê ewkî vejînê ama aye ra kovarê gure, amê wextê kovarê, kovarê kî, yanî Celalet Bedirxanî ebe ma rê ewkê de rindek verda, eserê de rindek verda. Aye ra dime nîya demanê peyênan de 97 ra nat kovara ma Vateyî çapemenîya ma kurdan de çap bîyayîna xo ra, weşanîyayîna xo ra nat tim û tim xizmeta zon û kulturê kirmanckî kerdê. Mi bi xo ebe Vateyî çimê xo kerdî ra. Mi bi xo mi ser ra zaf tesîr de zixm viraşt Vateyî. Ez tahmîn kena der û dorê xo de wexto ke ez nîya nîyadena, çimkî ne çend, nêzî 14, 15 serrî esto kî ma zon de acizane eleqedar îme, raşt, şaş, şenik, zaf. Aye ra der û dorê xo de wexto ke ez nîya nîyadano, tesîrê Vateyî a wext daha rind fam keno. Hêşê mi de daha zelal cayê xo cêno. Ja de aye ra ez şikîno nîya formulê bikerî, nî prosesî nîya formulê bikerî. Vateyê, wexto ke ma dest virazîme kemera koşeyî vanîme ci ra. Kemera çengî. Vateyê mi gore warê edebîyatê ma, warê edebîyatê kirmanckî nuşteyîn de kemera koşeyî ya. Mi çim de zaf muhîm a. Emegdarê Vateye kovarê ebe millî fikrayîşê xo, ebe hêz û coşê xo, emeganê xeylî emeganê xo no bar heya nika ard. Ma zanîme. Ma kî Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî Berlîn de ma kî xizmeta zonî kenîme. Ma zanîme, aye ra ma zanîme kî dima ma de nê dewletî estê, nê şîrketî estê. Ma çi kerd, ebe îmkananê xo kenîme. Na semed ra ez, seba ke ez ortê nê kar der o daha rind nêzdî ra vîneno, aye ra sata bînî wexto ke mi dest kerd ci, dest pêkerdene de mi va ez emegdaranê Kovara Vateyî ya ver de vilê xo tewênena. Çimkî xizmetê de zaf hêcayî kerdê û kenî. Na warê de gerekê ma kirmancî nîya bifikrîmê. Ma gelo ma sê bikîmê kî, kemasîyê kotî de, kemasîyê ma de ra ma rexnê xo mîyan de rexnê kerdene çî de rehet o lê gam eştenê çî de hukm. Ma wexto ke qalê zonî kerd, ma vanîme zonê ma mireno. Raporê xo yê peyîn de 2009, raporê xo yê 2009 de UNESCOyî kî balê ma kirmanca anto ra ci vanê ke ma ra. Gelê kirmanca, şima benî vîndî. Ke şima ê bina qeydê şorinê, 30-40 serra bînî şima benî vîndî. Wexto ke ma nîya da, madem kî zon şexsîyetî însanî yo, madem kî zon nasnameya însanî yo, zonê ma kî bî vînd, madem kî ma kî benîmî vînd, a wext ma gerekê zê vayê, gerekê zê kengerî huşkî vayê destî de belengaz mebîme û ebe îradeyê de xurt ma vajîme ke zonê ma, alfaba ma, yanî çiyan yanîna ma ya xo rexnanê xo, krîtîkanê xo bikîme ama ma verde gerekî catê çê xo, çê ma vêşeno, ma gerek çê xo raxelîstîme. Na warê de vatê, ebe emegdarê vateyî, ebe hêz û coşê xo cat kenê çê xo, se çê xo xelesnênîme ra. Tamam. Aye ra ez Yo zehmet, hona Zerweş esto, wext ma zaf nîmend. Tamam, ez a wext nîya kilm bibirnînî. Evet. Aye ra, yanî xezika ke wextê ma bibî na xebato yek ra sera ma tay hîra qesî bikerdî ama aye ra ez, seba ke vateyê ra mi na xelatê gureta, mi çim de zaf zaf muhîm a. Ebe na xelata mi bena hîrê xelatî, ebe na bî hîrê domanê mi. Ez nîna hînî say kena zaf muhîm ê mi rê. Mi defena vana weş û war benî. Şima rê serkewtene wazena. Spas. Zerweş, dot binî damê to. Belê Zerweş xodî ez Vate ra nas kena. Yanî nuştexûn, nuşteyê înan, hîkayenê înan Vate ra, Vate de winena. Ankara de unîversîte wendo, sosyal hizmetler bi kirdkî, hizmetê sosyal. Unîversîte Artuklu de kirdkî ser o, zazakî ser o lîsanso berz viraşto. Na zî Mardin de sey karmendê sosyal, warê xizmetê sosyal de kar keno. Zerweş, ti yo mudde o Vate de nusenî, la hinc kilmkî tu çi wext ra, yanî dest bi nuştiş kerdo, na xelat semed yena çi mehne, çi motîvasyon daw ti, ewre ra pê ti wazenî se bikerî, kilmkî yo zehmet. Merhaba şima reyna. Beno ki wextê mi tay o, ez kilm kilm ser o ravêrî. Ez Zerweş Xodî, gerçî yok de afîş de nameyê min Erkan Yıldırım o. Yanî Erkan Yıldırım nameyê min ê nasnameyê yo. Ez warê zazakî de gava ez kirmanckî de çîyêk binusnî, ez bi Zerweş Xodî ez nusnî. Ez wazena xo bi nê namî bidê şinasnayîşî. Min Ankara de unîversîte wenda, 2009 de min dest pê kerd. Beno 2011 de min zazakî, min kirmanckî min nas kerde. Verê ci tabî ma wi kerdine, yanî zafê reyan vatine ê kirdasî nuştox esto, kitabî estê, nuştey estê. Yanî ma wareyê xo ardine ki çirî hetê ma de zî, yanî ma çîyê ke ma nênusenî, ma nêwanenî. Demo ke ez amey Ankara, ez pê hesîyay ki Vate esto. Vate demo ke derg de, yanî çap beno, îşte nusîyeno. Û 2011 de min hem Vate ez kerd, hem de min serê zazakî de min yew perwerde zî atolye, zî xebata atolye ma kerdine. Uca ra pey min Newepel de yew di min çî min nuştibi, çî yanî kilmek zey ma vajî fiqra sey îne min nuştibi. Dima ra a gavî ma wareyê xo ardine ki, yanî wextê ku 2011 de ma wareyê xo ardine, ma vatine ma beşkê Vate biwan. A gavî amacê ma gird eno bî. Ma beşkî Vate biwanî, ma beşkî fam bikerî. Û uca ra pey demo ke ez zazakî ra, kirdkî ra dewr kewta, ma dest bi xebate kerde. Û 2011 sene gama mi dest bi lîsansû berzî kerd. A gavî adiro ez zerrê mi de bi, awko mi tefna bi, mi newe ra min fînata. A gavî mi va ez madem ma, hanî mi dest bi hem mi nuştiş kerd hem dest bi zanîngehê kerd. Û mi va ma çîyêke bikerê, çi bikerê, min waşt ke ez hîkaye binusnî. Hîkaye mi rê zaf weşîyeno. Û mi no tenî mi hîkaye nuştî, mi Vate rê mi şirawitî. Ana Vate de mi ca girot. Yanî bi kilmekî ez eşkena na vajî. Hetê Vateyî de ya gama ke mi dest bi mi xebate zazakî mi kerd, a gavî yanî zaf çî est. Mesela ti vanî ke ma ez çi bikerî, çi bikerî, zanayîş zaf aslında çinî bi. Zanayîş çinî bi. Bi çi hawayî binusnî, ez bi çi hawayî teqîb bikerî, çi hawayî biwanî, gramer çîyêko bîn o, ma vajî rastnuştiş ma senîn bikerî. Yew mi rê zazakî çemêke ewk bi yanî, çemêke ana gird bi, ez ay çemî de ez lebetîyayne. Gama ke min ez lebetîyay, min destê Vateyî dî, xwu bi destê Vateyî min girêda. A gavê ez resaya raste. Yanî Vate mi rê eno mana, hanî Vate, yanî hetê, yanî kirmanckî de yew otorîte ya ez bawer kena. Û ez wazena bi veristîya Vateyî, bi roşnê Vateyî ya zî ez xwu aver berê. Na, yanî ne zî ma hîkaye nuşt, ma şirawit. Yine yew vanî lütf, yanî tirkî de, yanî mi gore yew lütf o, yanî na ke xelate. Na xelate mi rê çi ya? Yanî mi rê yew aslında keda, yanî ez wazena ke enê ked, yanî madem ma resayî na kede, tîya ra tepîya gerek ma zaf ma bixebitî. Barê ke, barê ma zaf giran tîya ra tepîya. Ez wazena warê zazakî de çîyanê tewr weşan bikerê. Ez bawer a ke ê hemina gera amancê ma ê hemina no bo. Ez wazena binusnî, wazena çîyanê weşa bikerê. Omidê mi esto, ez wazena bikerê. Yanî ma vajî qismet, tepîya. Evet. Yanî mi wast ez kim kim bigirî, coka o kelecan. Belê, ez zaf zaf spas kena. Şima pîyerin rê zaf zaf spas kena. Yanî bi rastî sarê mi bi berz ena emş bi no bername. Yanî mi dî ku zafê embazan bi Vate dest bi nuştişî kerdo, dest bi wendişî kirdkî kerdo. Yanî o zî nîşan dano ke Vate yo rolo weş kay kerdo. Îbrahîm behsê Celadet Bedirxan kerd û behsê kovara Hawar kerd. Ku zafê ziwanzanayoxan vanî ez o vînaye de ke Hawar semedê kurmancîya yena çi mehna, Vate semedê kirdkîya, zazakîya yena o mehne. O Vate, seke Nuredîn zî va, yanî êr hewce nikeno ma mesela alfabe munaqaşa bikiro, mesela raştnuştiş û çîyan bînan munaqaşa bikirê. Yanî Vate bi rastî yew bîblîoteko baş ardo meydan. Yanî yew bîblîotekê ma yê baş esto. No rid ra na xet ser o ma xebatê xwu biromne. Semedê ma pîyerina baş beno. Ez inê embazan ke xelat girota û înan ke nêgirota, torê no musabaqayî bî, la xelat nêgirota, xwu her kes nişkeno xelat bigiro, her kes xelat nîgeno û nîno o mehne ke ê embazan ke xelat nêgirota, eserê înan hol nî. Ez pîyerin tebrîk kena û ma şima ra wazenî ke şima na roj ra pê zî xebatê xwu dom bikerî, binusî, warê hîkaye de, warê şîîr de, warê roman de, kam ware de şima eşkenê binusî, şima binusî. Seke Nureddîn zî va, belkî înşallah rojanê ma ver ma warê roman de zî xelat bide. Heta nika Vate warê roman de xelat nidaya. Warê çî duna, warê şîîr û hîkaye de daya. Warê roman de zî înşallah ma xelatan bide. Ez, temaşewanê erjîyayê, ma hêna ame peynî bernameyê xo. Şandê şima weş bo, bimanê weşîye de. Di heftê cuwa pê rojê çarşeme hêna gorê saetê Ewropa 6, gorê saetê Tirkîye an jî Kurdistan 8ê şan de ma yew bernameyê Vîr û Vate virazê, reyna ma yew bîn vînê. Bimanê weşîye de heta bername bîn. Niha ez wazena şima zî qalê xo yê peyîn vajî û ma bername biqednê. Kek Nureddîn. Eger musade est, yew deqe ez yew çî vana. Nika nê embazê kî çî gureto, ez vana mintiqeyê înan vajî. Nika verê cû xelata yewin de Dêrsim û Gimgim zaf guretibî. Nika zî Çewlîg û Palo hîna bî zîyed. Ez wazena înan vajî, yew di heb Mîyaran ra yê, di Çewlîgijî, yew ma vaj Licê, yew zî Gimgimij o. Yanî na mintiqeyê Çewlîg û Palo de yew hereket esta, ez eşkena enê vaj. Yew zî yew çîko zaf muhîm bi, ez wazin her kes bizano kî di heb gedeyî, ya di heb qij, 12 serre û 13 serre înan zî hîkaye şawitibî. Feqet ma semedê înan yewne program ma virazê, semedê kî pandemî bî. Ayn ma cîya ma teqdîr kî. Rojê, yewne roj xeyr ser, semedê înan zî ma yew çî virazênî xeyr ser. Zaf, zaf kêfweş bîya. Înan zî ez yew çî vajî, ma, tabî ma wazenê kî cinî hîna zaf binusî. Çunkî ziwan pê cinîyan pay vindeno. Ma înan pawenî. O ma, ez wazena vajî kî xebatê înan zî xebatê erjayî yê. Feqet semedo kî jurî, teqdîr jurî wîna bo, lîste de çin bî yanî. Ez zî şima rê û pîyorê beşdarîbîyayoxan rê û xelatgirotoxan rê ez zaf teşekur ken. Şon şima weş. Zerweş? Ma be ez pey ra bimanî. Ez zî spas kena şima hemine rê. Ewro seba min zaf weş bi, ma kelecan bî, ma kêfweş bî, şewa şima min weş. Îrfan? Ez seba nê hîsanê rindan şima hemin rê zaf teşekur kena. Ez tim û tim heme ca de vana, ziwan pey nuştiş pay de vindeno û şeno aver. O semed ra ma nika çiqas vaci zî, lazim o ganî ma binus û ma çekyon xwu pey nuştiş muhafaza biker. O semed ra çiqas ma dest ra mi, ma înşallah nusênî. Ez seba no program zî şima rê zaf zaf teşekur kena. Seba mi zî yew şewa zaf rind bî. Û ez wazena ne qala xwu pey ney vajî. Merdimo ku vîneno xebatê yî yo ca de teqdîr vînenî, raşta çîyo ku zaf muhîm o ercîyayî yo, o semed ra zî ez raşta şima hemirî zaf spas, teşekur kena. Spas weş. Kek Îbrahîm, qala peyînê to ya û ma bername qednenê. Manê weşîye de. Menenê ser, ez dolimêna seba silaynayîna şima teşekur kenûnê. Kar û berî vateyê ra serkewtene wazena, qesa xo ya peyêne onca jî vana, emegdaranê vateyê ver de vilê xo tewênena. Şewa şima weş bo. Spas. Spas. Şewa weş, bimanê weşîye de.